Napi mawinan sapunika? Duaning banten puniki nak mangku kal memberikan mantram. Makanya harus adung niki. Bila perlu, Jero Serati, banten nika sami catet. Upamanya ngodalin. Di Surya katur déwa-déwi ya soroh, catet. Suci Laksana soroh dadua. Kénten banten daksina galah pat asoroh. Daksalingga linggih moné. Bakéto soda rayunan. Sesayut kéné, sesayut kéto. Sing kéto kéné, kéné kéto. Nika catet sami, sor Surya napi, napi wénten gelar sanga, napi wénten caru, tulis nika. Di pelinggih Padma napi katur, di pelinggih ageng, inti napi katur, pelinggih tiosan napi, ring sor caru napi, di tataban napi nganggén polo gembal, nganggén bebangkit, nganggén gayah. Catet sami nika, Jero Serati. Aturin lah, bila perlu laminating. Jero mangkin laminating, pang da ya benyah kena ketisin tirta. Aturin mangku, diajeng mangku yang. Sehingga beneh ban mangku matur-atur. Ya. Itu tujuannya. Mara mangku matakon kén Jero Serati. "Eh, mriki nyén Jero Serati?" Gitu. "Napi jagi karyanin raga aturang mangkin ngodalin buin mani?" Jeng benengké bo mang anu Serati ya. Yén kéngkén lah sentimen pribadi, po kéngkén sing nawang po. Maka sentimen pribadi ini harus dihilangkan. Oh. I Telun kadén suba ajak marembug. Hasil parembug I Telun pun lagi tiang niki. Kéngkén mangku cerewet kén raga. Dingeh té kéné né mangku cerewet. Buin mani ada nak ngulemin, kija san Gung, cang ngulemin mangku cerewet. Lantas mangku nak maparad-paradan mangku cerewet. Padahal itu cerewet tu cerewet luung. Pang pantes, pang beneh ban ngaturang. Nak bisa tukang banten, nak bisa lupa masih. Apa ibarat suba pigum lo niki. Kéné, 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 gaé, kéné, kéné. Tapi bisa lupa juga. Tukang banten, bes keliun yo ngai. Nika. Pang dong salah atur-atur mangku. Sing ada daksina, ngorang nyén daksina. Wah, kulun Paduka Betara Surya Candra Wintang Taranggana puniki pemangku ananda panugrahan Paduka Betara. Oh. Iki Désa Pakraman, angga sarwi paryanira ngaturaken piodalan jelih kadi mangkin katur ring jeng Paduka Betara Surya Candra Wintang Taranggana. Suci laksana kalih daksina asiki, sing bada daksina. Adan déwa déwi soroh, sing ada banten déwa déwi. Sing mamauk mangku dadi. Makanya jangan dibuat mangku tu mamauk. Harus transparan tukang banten kepada mangku. Niki mangku nyén ku, ané kalaturan. Sehingga mangku itu acung jempol akhirnya unyah sambat tu. Lungan kéto. Jepolosan matur-atur, katur sapuniki, katur sapuniki. Nah, nika nyén kerjasama antara mangku dengan, nah, dengan serati. Nah, raris nika fungsi serati nika sampun. Jadi tugas serati itu seperti itu. Étika serati sampun. Cara ngaé banten niku étika. Bahan-bahan banten sing dadi ban ngemaling. Sing dadi ban nguluk-nguluk. Nah, ada ya kéto. Busung iban pedalem pang ada adep busung timpal ya kéto. Sing murahan ya timpal. To ada ngemaling. Ini cara dia ngidih kéto. Nang ngidih sing murahan coba ngemaling adané. Nah, nika semeton sareng sami, élingang serati duéné sapunika, étika serati duéné. Raris sajeroning raga nangun yadnya napi ja? Kan iraga nyanggra yadnya puniki lelima, sané kabaos panca yadnya. Jadi désa adat adalah tempat orang melaksanakan panca yadnya. Jadi adat niki adalah pelaksana agama Hindu. Agama Hindu niki madué yadnya lelima kabaos panca yadnya. Asiki déwa yadnya. Buta yadnya, pitra yadnya, resi yadnya. Tapi malih manusa yadnya. Dasar raga mayadnya puniki karena madué hutang tetelu sané kabaos tri rena. Utang kepada Tuhan disebut Déwa Rena. Nika harus wajib ditebus, harus atau wajib ditebus dengan melaksanakan Déwa Yadnya dan Buta Yadnya. Utang kepada leluhur sané kabaos Pitra Rena harus ditebus dengan melaksanakan Pitra Yadnya utawi pangabénan mamukur harus dilaksanakan dengan Manusa Yadnya. Sedangkan utang kepada resi, kepada guru, guru agama atau guru apa itu, nika wajib ditebus dengan melaksanakan punia kepada guru, kepada resi, pada sulinggih yang disebut Resi Yadnya. Niki yang dilaksanakan oleh désa adat. Dalam rangka melaksanakan yadnya niki, supaya yadnya niki mantep, maka perlu dibarengi dengan panca gita yang tergolong dalam rumpun seni budaya. Nika awinan seni budaya ten dados pasahang ring agama Hindu. Seni budaya pinaka lem, pinaka engket agama Hindu sajeroning ragama agama. Yén ten wénten seni budaya pinaka lem, pinaka engket, iraga magama Hindu pidan boya iraga goyah. Busut magama Hindu. Itu pinternya leluhur kita, Empu Kuturan dulu. Empu Lutuk menciptakan banten, Empu Kuturan menciptakan Tri Kahyangan. Nika luar biasa, luar biasa. Yang patut kita syukuri, yang patut kita warisi sekarang kita lestarikan. Seni budaya punika meliputi wénten seni tari, wénten seni gegitan, wénten seni, napi, seni tari, seni gegitan, wénten seni lukis, wénten seni bangunan. Mangkin uli bangunan né aturang titiang. Cuma bangunan pura yén sing seni, nyak iraga mantep ngaturang bakti. Kurang ya. Buktinya, pidan nak kayu gén mau saput poléng, jani kayu rubah dadiang pelinggih, kayu rubah dadiang tapel, kayu rubah dadiang napi? Dadiang barong dan rangda. Pidan nak batu gén mau saput poléng, mangkin batu tebih-tebih ukir dadiang pelinggih. Nah, patut cara niki kan, batu niki balik kulkul. Coba jeg polosan dugdugang itu batu. Apa kurang seninya? Kurang seninya. Jangan lekak-lekuk, lekak-lekuk, lekak-lekuk. Karena lekak-lekuk puniki menimbulkan seni. Nika contoh. Contoh nika. Penggunaan seni bangunan. Seni ukir, seni bangunan. Nika sami falsafah. Wénten patra Mesir, wénten patra Belanda, wénten patra Bali. Hah? Patra Cina. Oh, nika seni. Ten nyidang pasahang seni. Nah, raris sajeroning iraga mayadnya, melaksanakan yadnya, déwa yadnya contohnya. Harus ada gegitan yang disebut pancagita. Asiki harus wénten munyin kulkul. Ping kalih harus wénten munyin gong. Gong niki wénten kalih, sakral dan propan. Saklar, saklar koné. Sakral. Gong sakral puniki inggih punika gong déwa. Sing ja gong déwa di Belatungan, apa kéto sing maksud. Ada gong déwa. Agak nyelonding, guys. Ada gong selonding, ada gambang, ada semar pegulingan. Ada angklung, don pat, don pitu. Nika. Ada gong gedé. Kalau di daerah Tabanan, ada gong biasa, dén. Ngamelang déwa, patuh cara ngamelang nak mati. Nah, iki sampun. Ngamelang mati, buh, gerudung, tucang, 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 ngamelang déwa gitu masih. Batas ngamelang déwa aja di Biang, kan udah dia. Ngamelang déwa di pusat, di désa, di kantor Kebeji itu kan gitu. Gerudung na tabuh, ha. Sira jani dana jeros nabuh niki, di tiang nunas, ya raga ngiringang Betara, tabuh puniki pang tabuh ané alus-alus. Sampunang patuhanga tabuh ngiringang sawa dengan tabuh ngiringang Ida Betara. Ikut tiang nunas. Ampun antis kénten, harus wénten suaran gegitan, yaitu sekar madya gegitan. Sekar madya ke kidung. Ida Ratu saking luhur. Oh. Ida. Apa tuh orang kak tuh? Itu nak nganggon senandung ngedan to. Nak nganggon senandung. Berarti ya sing apal gitu. Anggon senandung gitu. Oh, berarti sing apal ya. Daripada sing raga magending. Iraga walaka nganggén kekidung. Yén mangku nganggén mantra. Mantra, man artinya manah, tra artinya alat. Alat pikiran nganggén menyampaikan pada Ida Sang Hyang Widi itu madan mantra. Oh. Iraga kéto ya nyampaikan perasaan kita pada Sang Hyang Widi, mangku memantra. Yang kekalih wénten suaran genta. Iya, selanjutnya bukan kekalih, wénten suara genta, gentan pemangku. Oh, harus ada panca gita, suaran kulkul, suaran gong, suaran kidung, suaran mantra. Napi malih? Suaran genta. Nika harus hidup budaya. Yén ten sapunika tan mantep. Jak yasayan, mantep. Tan mantep raga ngaturang yadnya. Ah, tan mantep. Makanya niki tan bisa pasahang niki. Asal pasah niki bobo goyah raga agama Hindu. Duaning sapunika melalui pasraman ke depan atau suba liwat menawi sampun dilaksanakan, kidung niki harus digarap. Nggih, ampun kénten tari, tari sakral puniki harus digarap. Rejang Dewa, Rejang Renteng, baris memedi, baris kurkuak, baris gedé, baris tumbak, baris dadap, baris memedi. Ini di gunung-gunung kan perlu nggak baris medi. Banyak yang memedi bersinergis. Ngajak iraga, ngajak iraga perlu tuh nak. Teman hidup, tuh, lingkungan hidup harus sinergis jak raga. Manakala iraga sing bisa hidup sinergis dengan lingkungan, sakit raga. Gitu. Nika, kéwala né dadi ngigel rejang. Rejang Dewa adalah alit-alit ané nuda sari. Ampunang dadong-dadong nyén, niang-niang ngejang ngigel rejang Dewa. Kedekina tekén rakyaté. Nggih, cara jumah tiang, mulih tiang uli Tabanan, ngodalin. Kejut tiang. Ih, ngujang dadong-dadong néné, saling pegedénin jit néné, kéto kena. Ngejer, jeg ngigel rejang Dewa dadong. Panggil tiang uli sadat. Ayo, so. Yang kéné. Adi ja dadong-dadong ngejang rejang Dewa. Bedésa sing nawang, bedésa sing menajang persyaratan niki, sing nawang persyaratan nak ngigel rejang Dewa. Aruh, besaut bedésa. Ampura Pak Yan, ampura sajan. Yén ten bang tiang ya ngigel nak ten nyak ka pura ya gitu ya. Mara tiang bang, orang tiang bang dia ngigel rejang Dewa, gering rajin sajan ya ka pura, lemah peteng di pura lonto kan. Nganti alih ke cucun tundan mulih sing nyap ya gitu ya. Boh kéto. Né adan raga suba tua tidak tahu diri adan begitu. Awak suba tua kanggoang ngigel tuané angon. Dengan tu? Patut tiang ba tua kadi mangkin niki. Ten titiang ngigel topéng keras. Topéng tua igelan tiang. Sidakarya igelan tiang kéto. Igelan topéng keras pingsan di anu. Di kalang di telah bayu. Baris igelan pingsan bisa. Harus kita bisa menempatkan diri. Tata manut linggih, linggih manut tata. Nika kesimpulan uraian titiang. Titiang mantuk ring prajuru, mantuk ring pecalang, mantuk ring serati, mantuk ring mangku, agar bisa menempatkan diri dalam fungsi dan tugasnya. Alias mangda uning ring tata manut lungguh, lungguh manut tata. Sampun niki? Amun nika dumun nggih. Nak mati tiang bisik-bisikin sangken jero bendésa niki. Kéné abet jero bendésa. Pak Yan, élingang niki. Ayua, ayua pua kita awarah-warah majaraken agama ring wong sedeng malapa. Duh pesan yén benya ngajahin timpal pangajah agama ritatkala timpal seduk. Duh pesan. Tiang jejeh. Apa marman ia mangkana? Matangian ujar darma karengga adarma. Ujar adarma karengga darma. Munyi pelih dingeh beneh, beneh dingeh pelih. Kéto nyengkarananing, ingetan ro nyenening, kéto. Sang Hyang Aji Sastra Agama. Inggih, suksma puniki, riantukan indik galah saur pitakén puniki, ring sajeroning parikrama puniki jaga kepah tiga. Punika wénten nakénang sapulah palih utawi pidabdab kapamangkuan, wénten sapulah palih pidabdab serati utawi prajuru, punika kepah. Raris sané mangkin puniki, kapertama puniki indik kapamangkuan. Duaning sapunika, galah puniki malih jebos, kambil saking Anggasari, kémaon puniki pitakén niki secara umum keseluruhan ngeninin indik kapamangkuan, kénten. Sané titiang puniki dumun, napi wasta nyinahang angga. Titiang puniki mangku Prajapati saking Anggasari. Yan parab tiangé Wayan Wekar Giri, niki ring Désa Munduk Temu sami sampun uning. Sané mangkin puniki titiang jagi nunasang taler majeng ring linggih minakadi murdaning parisada iriki ring Kabupatén Tabanan, taler kebetulan taler puniki saking majelis alit taler rauh puniki, titiang marasa gargita pisan, polih matimbang wirasa, polih taler masadu ajeng, duaning duk sané riin daweg wénten pasraman ring Gedung Maria, daweg punika titiang jagi taler matakén punika sakéwanten kabanda antuk galah. Ring galah puniki titiang sareng Pak Wayan jagi kénten napi masadu ajeng. Sané jagi takénang titiang sapuniki. Sakéwanten boya ja wénten dasar samatra puniki napi wastan pamrih titiang secara pribadi dumun puniki mangku Prajapati. Sakéwanten puniki sané aturang titiang dumun puniki, mangda titiang jelas uning ring saingkah-ingkuh secara transparansi, mangda nénten dipolitisir puniki, niki dumun sané uningang titiang dumun ring Pak Wayan. Nénten tios ring parindikan punika kirang langkung duk punika sané dumun wénten sampun tigang warsa, para pamangku éling titiang punika puseh désa Dalem Prajapati punika, napi wastan wénten minakadi punika dados dedauhan mangdané punika ngaryanang sané mawasta berkas punika jagi polih sané mawasta kartu napi wastana sehat niki kan perjuangan kénten. Nika sampun daweg punika sané kakumpul, fotokopi KK, ampun kénten fotokopi, kénten KTP, lanang istri, punika lengkap sampun nika, nah sakéwanten. Rauh saking mangkin punika secara transparan, punika artinya penjelasan punika nénten wénten, tiang secara pribadi terus terang kémanten sedereng wénten penjelasan sané jelas saking parisada pinaka murdaning puniki iraga umat Hindu di ring Kabupaten Tabanan, tiang dereng jelas. Nah, duk sané riin punika, asapunika kawéntenané, niki sami sampun nyerang puniki sané mawasta punika napi wastané perlengkap-perlengkapan, sakéwanten nénten wénten napi adan tindak lanjut. Raris jaman mangkin puniki setelah Pak Jokowi naik puniki, raris wénten rika napi wastané wénten KIS dan jaminan kesehatan nasional nika tiang pantau punika ring napi wastané punika ring TV. Ampun kénten wau-wau niki enten iwang puniki wénten malih sekitar 3 bulan atau 2 bulan yang lalu, ini Ibu Eka niki tingalin tiang. Sami para pemangku nika kumpul waktu daweg nika tiang terus terang perhatikan bahwa mangku puseh, désa dan dalem, termasuk rika polih napi wastana punika yénten pelih ben asuransi nika di TV nika nona énten nika. Nah, mangkin sané takon tiang puniki, niki ring jero puniki sebagai murdaning parisada puniki, duk sané riin punika sira sané madué perencanaan punika. Nah, niki takon, napi bersifat politis, napi bersifat religius, nika pertanyaan tiang. Nika boya ja tiang secara pribadi punika jagi napi wastana punika mapamrih dan tiang secara pribadi sampun ngwilang sané mawasta punika BPJS kelas 1 sampun. Sampun kéntenan nika mangda niki murdaning parisada uning ring kawéntenan sané dumun punika nika. Sané kaping siki. Sané kaping kalih taler puniki wénten indik ring sajeroning tetikesan pemangku. Tiang terus terang kemanten niki terus tiang ten sabar niki jero terus terang niki. Napi mawinan? Karena beberapa buku baca tiang niki, baca, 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 ampun kénten raris, ten kénten niki, wénten puniki sulinggih-sulinggih termasuk buku ampun bakat tiang niki, bahwa pemangku punika dados nganggén mudra. Wénten batis sama puniki mudra. Sakéwanten raris sané tiosan khusus niki ring daerah Tabanan nganginang puniki nika tidak, tan ja kapaica, napi malih Ida Nabi tan maicang punika kocap, tan ja napi wastana punika gegelaran pemangku tan dados. Duaning punika menyangkut masalah napi wastana siwa, kénten niki aksara-aksara. Nah, raris nika. Nah, tiosan ring punika taler wénten malih puniki, ring sajeroning pemangku ngamargiang sané mawasta punika swadarma, ritatkalaning minakadi punika jagi nganteb upakara-upacara, napi malih punika madaging suci sorwan dan seterusnya. Niki wénten mangkin kata-kata. I pemangku puniki ngarga tirta napi ngastawa. Nah, niki pertanyaan tiang niki. Duaning mangku punika mau tidak mau tetep wénten niki puja apsu déwa, ditambah taler wénten Mertiun Jaya, wénten Gangga Muncar, wénten Pasupati, wénten dan seterus-seterusnya puniki. Nah, ampura banget wantah hal punika, puniki sané takéna titiang majeng ring panglingsir puniki, menawi wénten kirang wénten langkung dan agung ring sinampura. Galah waliang titiang ring pangénter baos. Suksema niki jero mangku, pertanyaan niki gampang-gampang pisan. Pertanyaan gampang. Jawabnya sulit niki. Karena niki tanggung jawab, titiang berusaha untuk menjawab. Mudah-mudahan memuaskan. Mudah-mudahan. Kalau toh tidak memuaskan, dipuaskan saja. Karena titiang boya alat pemuas. Yén titiang alat pemuas, ya mara. Ya bukan alat pemuas. Semeton sareng sami niki ngeninin pertanyaan iraga sareng sami niki boya ragan manten. 3 tahun yang lalu wénten kartu sehat. Titiang nénten uning. Parisada nénten uning, karena nika bukan program Parisada. Mungkin program Pemda. Kadangkala program Pemda tan nyambung jak tiang gitu. Sehingga tiang tan unawa. Kenapa Parisada tidak membuat program sehat? Jawabannya karena Parisada sing ngelah pipis. Tiang mai kan sing ada pongon beli bensin, di perbekel kan ngemang tiang uang bensin. Baru janji ati kan uang bekel, kan perbekel. Dia cek kéweh apa ke anu, ke Munduk Temu nih Pak Yan gitu. Aturinnya uang bensin gitu. Oh. Iya, teh kata, "Tet yang nyidang mai." Karena di Parisada tan wénten jinah. Parisada bukan orang pemerintah, Parisada adalah lembaga sosial keagamaan bukan milik pemerintah, milik umat Hindu. Di Departemen Agama baru milik umat, milik pemerintah. Niku beda. Departemen Agama adalah milik pemerintah. PHDI adalah milik umat Hindu yang semestinya dibiayai oleh umat Hindu. Mangkin takonin raga, taén tagih peturunan anggon ngajihin parisadha. Kan sing taén. Nah, syukurlah raga ngelah parisadha. Nyak turun ke bawah tanpa baang pipis karena bermodalkan kepada titel BA saja. Blok Ajung. Nah, itu jawaban pertama. Jawaban kedua, belakangan ini Bu Eka memberikan, apa, sejenis asuransi kecelakaan kerja. Asuransi kecelakaan kerja yang diberikan sangat terbatas, hanya tiga pemangku, tiga pemangku per désa pakraman. Mangku désa satu, mangku puseh satu, mangku dalem satu. Terbatas. Kahyangan Jagat sampai sekarang belum dapat. Nika wénten koordinasi jak tiang. Pak Majelis, tiang kal ngemaang mangku niki asuransi. Jawab titiang, "Suksma, Bu. Terima kasih. Mudah-mudahan Ibu polih pala uli di kali tituan," gitu. Tiang atas nama mangku kabupaten ngaturang suksma. Mudah-mudahan bénjang sida seluruh mangku hitungan Ibu, bukan hanya tiga mangku. Kénten saja doa. Nak tak lima manten. Karena majelis adat, majelis agama tanpa modal. Modal hanya mulut, mulut né pengit né. Wah, énten nggih? Nika. Raris yang terakhir, yang selanjutnya, pemangku. Parisadha dalam hal ini pateh sakadi wau. Parisadha cuma menjembatani. Yang menentukan hak nika adalah nabenya. Tetapi menurut keputusan sulinggih, kalau tidak salah nika tahun 80-an. Tahunnya tiang sing apal, munyin apal. Mangku tan wenang mudra. Sané dados mudra cuma sané berpredikat sulinggih. Nika mudra. Matetanganan. Tan dados. Karena belum dwi jati, mangku wau éka jati. Raris ngarga tirta pun istilah ngarga tidak perbolehkan. Tetapi seperti pernikahan mangku ada ané kéto. Ia nawang keputusan parisadha sing nyak ngelaksanayang. Ya nawang. Kadén sing nawang, nawang. Kemungkinan nabenya yang memberikan. Karena hak veto bukan lagi terletak pada parisadha, terletak pada nabenya. Gitu. Patut kena ngadegang sulinggih mangkin, mangkin parisadha ten lagi mengetes. Dan yang ngetes adalah nabenya. Parisadha mabalih nak ngetes. Setelah mabalih nak ngetes, parisadha memberikan surat keterangan bahwa orang ini sudah dites oleh nabenya, layak untuk didwi jati. Itu aja. Rekomendasi ada. Pateh sakadi mangku wau. Yang memberikan wewenang itu adalah nabenya. Mestinya nabe niki harus memperhatikan keputusan-keputusan parisadha mestinya. Karena parisadha niki adalah lembaga tertinggi umat Hindu dan sudah mengeluarkan keputusan-keputusan makéh. Oke. Nah, ada tradisi kalau mangku itu ditapak atau dilantik, bukan ditapak, diwintenkan oleh sulinggih. Ngénten? Dados nunas tirta melalui ajeng ragan. Di sangku ajeng ragan. Ngerti niki? Di ajeng mangku dan tirta. Sing ngarep. Yén nganggo kan misi petanganan kéné, kéné, kéné kan gitu. Keplak, keplak, keplok, keplok. Gitu. Petanganan to. Oh. Nika nunas ya tetep. Tapi wénten dengan ngelumbung. Ané dengan ngelumbung, nggih. Panirtan niki sampun madaging toya genahang di pelinggih. Ratu Betara, Surya Candra, upamin di Surya nang ngéten. Titiang nunas tirta pamuput karya sapuniki. Ah, kénten. Ah, ambil lantas suud ngayabang nika ambil lantas tirta ketisang. Nika masta ngelumbung. Ratu Betara, titiang nunas tirta pabia kaunan duaning titiang jagi ngamargiang pabia kaunan. Kan? Ratu Betara, titiang nunas tirta dumanggala, titiang margiang dumanggala. Titiang nunas tirta prayascita, jagi ngamargiang nunas prayascita. To adan ngalumbung. Nika biasanya dilakukan oleh mangku yang tidak diwintenkan oleh sulinggih. Yén diwintenkan oleh sulinggih, wenang di muka jan. Munyi kéto ja masih, Ratu Betara, titiang nunas ica, titiang tirta anu. Kalau dini tongos. Di ajeng mangku tongos, di dulang mangku tunas tirta. Mak itu aja perbedaannya. Nah, itu aja perbedaan. Nika, nak sampun ya wénten persyaratan saking parisada, asing-asing mangku patut nganggo nabé. Duaning napi? Yén ten nganggo nabé, nika kabaos panak bebinjat. Artinya mangku sing ngelah rerama, rerama sekala. Rerama niskala sampun mangku duwé. Dija Ida ngayah mangku niki, nika reraman Betara. Secara niskala. Secara sekala patut naler ngangge nabé. Nabéna harus setingkat lebih tinggi, inggih punika dwijati. Yén mangku wintenan tekén mangku nika mawasta jeruk makan jeruk. Nika dari segi etika nika melanggar sasana etika. Kénten-kénten di sastra niki. Nika tentang nunas tirta atau ngarga. Kan sampun, ampun mangku, wénten malih? Belum terjawab. Ampura niki, malih weweh titiang puniki, Pak, niki panglingsir nggih niki. Duaning beberapa buku sané polih kawacén punika ring sajeroning napi wastan pinaka gegelar pamangku. Oh niki, ten niki, raris wénten rika ring sajeroning niki nunas tirta. Wénten puja Apsudéwa, wénten puja Saraswati, Gangga Saraswati, wénten puja Mrtyunjaya, wénten raris Gangga Muncar. Nah, mangkin yén asapunika pamargin umpamene, mangku nika ring ajeng sangku punika nunas antuk sesontengan. Nah, mangkin niki wénten tertera di dalam buku puniki, sané dados minakadi sepat siku-siku anggén ring pamangku ring sajeroning laksananing swadarma sapunapi dadosné niki. Nah, niki malih, niki tiang perlu penjelasan. Napi dados nganggon upamin Om Gangga Muncar niki tambahan saking wétan dan seterusnya niki, atau Om Pasupati Bajra Ibu Agni. Nah, niki mangkin sané tunas tiang pajang ring parisada, mangda nénten titiang puniki dados mangku, napi wastane sakadi kuping liwatin tanduk, punika nénten yén tiang napi wastane satinut ring sané mawasta kecaping Sang Hyang Aji, karena niki wénten tatwa, wénten napi wastane punika etika, wénten upakara. Nika yén mangda jelas puniki sapunapi niki. Nika sampun ané ngoyong di muka raga totonan, yén sing menya bisa memantra, bahasa raga anggon gitu. Oh. Patuh masih ané ngoyong di napi adan di surya, di pelinggih, ya. Yén ten bisa memantra, bahasa raga anggon. Mantra to masih anggon gitu. Oh. Inggih, yén kénten. Kalau genahnya berbeda. Itu maksudnya. Oh, nggih. Berbeda. Yén kénten suksma sampun, napi galang punika. Suksma jero nggih. Nggih, galah malih waliang titiang. Ngindik pelaksanaan Saraswati ring Nyepi, wuku alah dening sasih gitu ya wariga. Sasih alah dening dening. Artinya, hari raya yang berdasarkan wuku dikalahkan oleh hari raya yang berdasarkan sasih. Maka dari itu, hari Saraswati pelaksanaannya harus mengalah. Harus mengalah. Yaitu caranya sebelum jam 6 harus sudah selesai upacara Saraswati. Sebelum jam 6 tanggal 17 Maret nika sampun selesai pelaksanaan hari Saraswati. Jam 6 pagi. Nggih, tanggal 17. Nggih. Sané wau wénten pitakén indik masalah mamudra utawi sané kabaos taler wénten istilah matetanganan semantra. Nah, puniki titiang madué mangku Prajapati puniki, minabang titiang sampun dua kali puniki bertanya tentang masalah niki. Kapertama, daweg wénten pinaka Ida Pandita Empu Dharma Acarya rauh mriki ring Désa Anggosari nakénang ida nika taler. Sané mangkin Majelis Madya Kabupaten puniki rauh taler, taler nakénang punika. Titiang nunas sampura banget majeng ring jero Majelis Madya, taler majeng ring para pemangku pinandita sinareng sami, sané nganggén tetanganan riki ring Désa Anggosari, tiang mangku puseh Anggosari. Sané nganggén tetanganan. Napi mawinan sakadi asapunika? Duaning titiang nunas ajah-ajah riki ring Ida Pandita Empu ring Juuk Manis. Sami sisian Ida nika nganggén tetanganan yang disebut tetanganan Astra Mantra. Nika gerakan tetanganan punika adalah cuma delapan gerakan. Yaning mamudra yan ten iwang antuk titiang delapan gerakan. Nika ten kewenangan. Yaning sampun tetanganan Astra Mantra nika kewenangan. Napi mawinan sakadi asapunika? Duaning sasaran Ida punika ujung-ujung nanti adalah pawintenan tingkat pemangku paling tinggi yang disebut samskara eka jati. Nika. Nah, duaning sakadi asapunika, nika mawinan duaning wénten kurikulum sané sampun ka napi wastané, sané sampun kaseminarang, kemudian sampun kapaica antuk taler disahkan oleh Parisada Kabupaten Jembrana dan Kementerian Agama Kabupaten Jembrana. Oleh karena nika mawinan ring pasraman Juuk Manis puniki wénten yén ten iwang sekitar 400 sisian Ida nika sami sampun nganggén tetanganan yang disebut tetanganan Astra Mantra, nénten mamudra sakadi sulinggih. Nah, ring Désa Anggosari titiang salah satunya yang paling sering menggunakan tetanganan di tatkala titiang nganteb. Nah, mangkin titiang sampun katepak antuk nabe, titiang dadosnya polih gelar Jero Mangku Gedé. Nah, nika mawinan sakadi titiang nganggén tetanganan, duaning sampun kapaica antuk Ida nabe. Itu yang pertama. Yang kedua, wénten mangkin pitakén titiang mumpung niki Majelis Madya murdaning sané kabaos Parisada Kabupaten puniki, dados pemangkuné niki ngantebang upakara saking napi wastané pamujan sulinggih nika. Nika sané tunasang titiang. Duaning niki yén ten iwang mangku mrajapatin titiang niki sering sakadi asapunika, di tatkala wénten upacara-upacara puniki saking genah pranda maweda niki ngantebang upacara, napi dados sakadi asapunika napi ten. Niki ampura niki. Nah, niki titiang nunas majeng ring Jero Majelis Madya nika mangda pastika puniki uning sami niki titiang ampura pisan niki yén batas apisan dumun ragan mataken kénten titiang dados menang. Yén mangkin malih mataken bénjang malih ring Munduk Temu wénten pasaman malih mataken titiang rumasa. Jak niki nak mangku mabutuh niki muani niki. Ampura niki. Nggih. Inggih, amunika suksma. Nawak jero mangku sareng sami, iwau sampun titiang Mangku tidak boleh tersinggung. Kan wau pun yang matur. Tan dados tersinggung, artinipun mangku harus bisa mengendalikan emosional. Ki untuk sami pemangku niki tan dados salah tampi gitu artinya. Do ane salah-salah tampi, ane beneh-beneh tampi. Titiang kan sampun wau ngaturang, nika hak veto nabe. Hak veto nabe kalau begitu diajarkan oleh nabenya, parisada tidak bisa ngomong apa. Tidak bisa ngomong apa, karena itu hak veto nabe. Itu pertama. Yang menyebabkan ributnya karena tidak disosialisasikan kepada masyarakat oleh nabenya. Mestinya nabenya datang, paling tidak mensosialisasikan kepada perjuru yang ada di sini, para mangku yang ada di sini, sehingga tidak ada orang tanda tanya. Tidak ada orang bertanya-tanya lagi, "Oh, nak sampun di." Nah, sekarang sudah dikasih tahu, sudah dikasih tahu, sudah diberitahu, bukan diberitai, sudah diberitahu bahwa petanganan itu sudah dikasih oleh nabenya. Itu. Silakan. Titiang nenten mencampuri urusan itu. Yang tiang tahu, yang tiang tahu yang berlaku di Tabanan, mangku tidak diperkenankan memakai mudra. Dan wenten orang petanganan mudra raos niki. Kalau itu mudra, doa dados. Dan di Tabanan. Itu. Itu semeton sareng sami. Nah, raris indik melinggih ring Balai Pawedan, nika wewenang dwijati mangku. Yen titiang sai, tiang nak mangku masih. Au, mangku masih tiang. Sai titiang kenan Balai Pamujan, tiang ten nyak ngoyong di Balai Pamujan. Karena napi? Karena nika adalah pelinggihan dwijati. Raga eka jati kanggoang betenan bedik, yang penting sing dadi tanah. Yang di tanah lebih demen yang di tanah. Apa mainan? Dapat kontak dengan Ibu Pertiwi. Beling-beling demen yang ngejang di tanah. Nah, begitu. Jadi mudra nika kalau sudah dianugerahkan oleh nabenya, titiang ten purun mencampuri. Yang kedua, tentang melinggih di pawedan, nika secara etika, nika adalah wewenang sulinggih. Iraga mangku kanggo betenan didik. Batas di pelangkan apa gitu. Tiang di bias di sanggah ten nyak tiang. Padahal tiang lah sanggah, tiang ai. Tiang ai, tiang lah sing gitu ya. Ten nyak tiang di bias medur. Beten ya tiang. Karena kita tahu etika itu adalah payasan tunden anggon menghias Ida Betara, yen raga nganggon sulinggih, nah, anggen Ida untuk melinggih maweda. Sapunika, semeton sareng sami. Nggih, ngiring sineb antuk Parama Santi. Eh, sampunang magarang. Adi jeg magarang orang Om Santi Santi, binjep aturin ajengan garang aja. Tiang dumun, raga udah nyaurin kita nggih. Mengilir. Om Santi, Santi, Santi. Om. Santi.